Croeso i Llyfrgell yr Wyddgrug. Mae'r Llyfrgell yn gartref i Sir y Fflint yn cysylltu ac mae gennym amgueddfa i fyny i'r grisiau. Rydym ar agor i chi ddod i mewn, taro golwg ac edrych o gwmpas i ddewis llyfrau. I gadw pawb yn ddiogel, rydym yn gofyn i bawb ddefnyddio hylif diheintio ac rydym yn glanhau yn rheolaidd. Rydym yn gyfyngu ar nifer o bobl yn y llyfrgell ar yr un pryd, ac mae gennym system un ffordd ar waith. Mae ein staff gyfeillgar yma i'ch helpu chi. Bydd angen i chi ddarparu eich enw a chrif ffôn at dibenion, olrhain a diogelu. Gallwch archebu llyfrau drwy'n gwasanaeth dewis a chysglu, a'i chysglu wrth y counter. Dewch draw ac fe wnawn eich tywys o gwmpas. Gallwch bori drwy'r silffoedd a dewis o blith rhai o'n llyfrau gwych. Mae gennym beiriannau hunan-wasanaeth sy'n gyflym ac yn hawdd i'w defnyddio pan rydych chi wedi dewis eich llyfrau. Mae ein staff bob amser yn hapus i'ch helpu. Mae gennym gyfrifiaduron a chyfleusterau argraffu ar gael hefyd. Unwaith rydych chi wedi dewis eich llyfrau, gallwch ddilyn y system un ffordd allan o'r adeilad. Rydym yn gobeithio eich bod wedi mwynhau eich ymweliad ac rydym yn gobeithio eich gweld eto'n feian.